Chini ha, chini naikolphangni motto bai tini chasalo TTAADC ni headquarter Khumulwngni Nuai Auditorium Hall o Tipra Mothani bwrwi bedek TWF eba Tipra Women's Federation ni bwkhaktwi puila salsani state level ni conference sokchajakha tini. Mothani bana tisawi tei thwinairokno muitu khlaimani bisingtwi tini o pandano chengsai rijakha. Tini aro tongbaimani TWF ni haste achukphang bukhukjwk Sindhu Koina Jamatia, bukhuk Swapna Debbarma, Monihar Debbarma tei Oti Jamatia akonsong. Tini bwrwirokni o puila conference o narwai wngwi tongbaimani TTAADC ni rung bedek tei PWD bedekni samung charephang adong takhuk okra Chittaranjan Debbarma tei MDC Dhiren Debbarma, Ganesh Debbarma, Uma Shankar Debbarma tei Tipra Mothani khukphang Anthony Debbarma akonsong. Ni bwrwi bodol ni TWF salsani conference. O conference ni sobhanetri borom gwnangjwk phai mwchangri phaikha. Chini TWF ni president borom gwnangjwk Sindhu Kona Jamatia, teibo oro phaiwi chwngno kha bwchari phaikha TTAADC ni. Sasana, hambai, joto media takhuk songno belai khe hambai. Chwng bai baksa norok tini oro attend khai chwngno chubamani bagwi. Tini hinkhe chini Tipra Mothani bedek TWFT. Puila chini sara Tripura rajyoni first chini conference. Tini oro kwbangma jaga sara Tripura ni bwrwi rok no oro phaijak. Belai kheno hohom dodom, belai khe kha tongthogo. Chwng tini oro committee rok bo khlaijaknai. Committee khlaimani yagulo chwng oro sara Tripura no chwng gurinai. Tini chwng bana tisawi paikha, chini bana norok nukbaikha na. Bwrwi rok langa horwi bwrwi bukhuknwi homchang twiwi yak romlaijak, abo chini bana. Chwng bana baino chini sinimung, abo wngkha TWF ni, Tripura Women Federation, abo wngkha chini bwrwi rokni chinno. Hinkhe chwng amo flag hoisting khlaibai pore hinkhe no chwng sohid thwinai rokno chwng muitu khlai laikha, borokni kha santi manthok. Kwbangma sal romwi chini borok rok, chini bukhuk song, chini takhuk song, chini okra rok choba khlai thani o thwikha. Keu ba ta phano masa musu kwthang tongkho, tabuk chini bwrwi bukhuk oro tongkho, chini Pabitra Bhakti Jamatia. Bo tini oro attend tongo. Borok kwbangma choba khlai phaikha, boni logi rok thwi thangbaikha. Tabuk hinkhe chwng kusu kupha rok. Chwng tini borokno muitu khlai laio, chwng borokno khum riwi khulum laiwi borokni phola santi manthung. Borokni tangbai barano chwng teibo tangwi thanai. Kwbangma chwng saimano jotono, norok media rokbo saimano, sikla chalai rok, bwrwi sikla rokbo saimano je chini ha tabuk 72, 73 bosor choli tongkha, buini yago buini sasono chwng kwlaijak. Belai kheno chwng deprive wngjak. Belai kheno chwng ora odino kwlaijak. Bui bai sason khlaimani maneno pura ses wngkha chwng. Hinkhe chwng tabuk, tabukbo kwthang kubui kho. O ADC nathani o chini bukhuk song, chini takhuk song rok jodi choba khlaiwi lama hogwi phaiya hinkhe, o ADC chwng tini khomota twiwi tongthok tong tongnani kok ya. Borokni kolom twi kwlaimani bagwi, borok chobao thwi rilangmani bagwi se abo chwng tini mano. Tabuk phano kwthang kubui kho, general ni area ni sle sara Tripura ADC area tor kho.